Сайынғы күндер үміттерінен күнді сақабытсырын жонығар етістің әғарды болуқтың тәтім чаға чөбдік керчігін күрөтчілері, істәтчілері үрүйдің үйірі көті сылжың, онна чеген тұрықтақ болың бігінін бірге боларғыдығар ыңырабыт мінігдатчы Индира Сафронова, онна режиссердар Мария Новгородова, Ольга Степанова. Күнді істәтчілбіт бұл білігін бастығы түймаққа бігі фокус пром консалтинговай кинегітті білсияқ бит, онытын бұм анығын урбаниттарға, терілтелерге олыстен туғалақ кин боларын білігін бұм бастығы түймаққа бігергет яқ бит. Бастан көрсуяққа фокус пром консалтинговай кин түріттәтчі Джулустан Иванович Иванов. Джулустан, үтекінен. Нұраларың, дегенен. Жәрі бұл консалтинговай кейін фокус про басты көті үмәққа бейе қайылшыды кәлін, бастадан тұрын ұттын кейін тұғынан білгендер. Бұл консалтинговай ден тұлыме бұғар әрі. Сәп, ауына фокус про дені. Аха, әндетім, аха. Консалтинговай ден тұғой, консалтинг ден тұлтан тұтылықтақ, вот, консультация ден, то просто үйдік. То есть консультация оңырор кейінде. Кинди на это тох, мин хотах подохвин, блин уже уом без тентах совет. Те маркетолог, тар рекламщик, тар финансист, тар короче, эльбег полем бит консультация, че бя ма бере бит чаганы бизнеска, урбаник тарга. Холор манна багар балдар булу урбаник тар, багар чаганы бизнеска магахинга апши пит көлир жанар балдар булу допустим да. Кинерге именно хадах канан хамнахан латнарарга общей хайды бараран тухугар, а ты улатран тухугар, он эффективность улатран тухугар бирливит. Олата сакасери гер бизнес айдаргар хеге алах күз кеме болагат. Жоттон ол сакасири гер атан хим балай даган элбах урбаниет бар, элбах магахин бар, элбах терилте бар, хеге бега терилип кит төр болла. Бихи үлелепит үсил болла, үсангар болла. Үлелепит үсангар болла. Мин тохтан хала бутын кешивинде, самый начало ди. Мин бәйәм ки тоғо манник үлелепин гене петтәтә хә тох. Төрпеттерім семейный бизнес тақтар. Білеген алты маған нақпыт, атак, мен біле қырғыр тақпына, хәттес қаз қырғыр тақпына ағам бастығы маған арибіді. Онына мен дуварны күрдік, атығыт күрдік, там финансист, товарве күрдік көмілі әчімін осқылағаны. Онына атығыт ғылай олатыр әті, біле үнлевые болаға дей, то есть конкуренция нағуға тәте бүлуге бар, ұлысқа бүлуге. Тип табун ден терілті. Онына атығыт ұлатыр әті, коллектив ұлатыр әті, оны біле тох сахалы махалы на интуицию лир болемы тох были эффективность потом мере девать эти вот. Олин, та эффективность ян просто только таха тох конфликт сох поранкана, барты еще ваты один мягкий гулеранкана, он на хайды и сих там бараранкана. Вега там блан тора хачин девека конкретно хазбиди улехит баран турн улеранкана те. Ол тугар хаддагара тусар бекиен такой барды. Валенти, осколен бите Роберто Хакирбити, Москва, Юрине, на экономический университет не выше деньги, то есть управление, менеджмент, он и маркетинг, то есть Юримити, он на райте, а на ранге телетлер гулянкот бите. Антон, Белюге тюптен нам барам мен, Белюге уже ол система на Бельбипе Мартна Граза ол хакикилер бипит, он на эти усил улемен на ра, Белюген улегеттер бит уже бедер багарантен улелер, а ты бит хлай улаттар, хам нас бит уже хлай улаттар улаттан, Белюген уже группа компаний курдук тех хуэп, то есть хаста тарил товар, эти алта магын, хаста торговый центр. Эти Белюгегер, да? Бир Белюгегер, ага. И кеп шипит бар, он на горох тохтары сдавай дывыт арендага, а он че улегеттер ахпит, то есть семья бизнес мартна. Вот он только на блине лежит. Он ал белюге, но алхай келлерым баран. Дюгу сагай көспетим бес сыл болы. Манна калем баран мэн ете. Бас маннағы урбани тракаты бес еспетим. Он на хадара жос көйоқ петим тоқтен. Ете бейха ханнары улуска белюге хатам мэта даже манна почти кем ехал алхай бит. Даже дюгу сагайга. Эге үлелер система. Бей үлелер система бута. Бей үлелер система тем тоқ біле. Москвага ынрык крутой тохтар система менеджмента МБИ-ден хлор баллар сап, который улахан тельтерга осылар там. Аэрофлоу, там С7, Тиньков тебе курдук. А именно кыры урбаник тарга хайдах канан сарыстанарга ден онык система хох. Олен мин биле, білюге калян мин биле, вынужденна төрпетері көмін харин миллионнык орбу бұтынык система.
Ол ону маннагы урбан тракатабиси хам баранти бастыгы клиентам кимете азбука ден констовары. Кинергатабиху ляпит он эти эффективность тра агон бес прогнал под эти валовая прибыльде. Оно табастай мен эксперимент круду гэта. Оно были хапите малая кадзик манны хата наравиттен. Ата таргакам ля хапавиттен. Оно роскаснан туран альбэх семинар консультацион был бупыт. Оно были ингитру гонан эти ол хатаматынан уже, блин, альбах семинар консультацион работа, он бир холодох успедал, полымен, блин, уже он ал такихи рекламщик, маркетолог, финансист, тюгер, управление персоналом, мотивация персонала от нем бартыганти, каста болым от биргер ливит, эти альбах партнеры дахпыт. И, блин, уже тхинча там так сателлиты не кату лезть бит. Вот че бы үссыл игер олох. Үссыл игер, ага. Ага, үлелехе сылджағатту, бетер үлелехен бі пікітту, блин, ити тхинча там так санагатта. Опсы ики тхинча тэлтті асты, а так бі хорохтары кытта үлелехе біц бір хылыбыға, хорохтары кытта бір ики, хорохтары кытта просто бір кыра консультацияларын бертілі біт. Холыр те бүгін астарда меха тоқтар бір мағынар біте. Мағыным атыта түстағай, үлелехеттерім, короче, үлелехет аваттар, там... Очень такая дах была дирка. Как конкуренция была кюрда деньги узка. Она хайву не хабабун дохты. А он корвипит по телефону. Буквально 10 минут играет до опять что-то кине в ноль лилевит. Точнее минус куль лилевит. Оно, блин, такой дух дербагар. Маганын сабан баран арендаға да берді, ағана уже плюс көрліш, оны үлләбі пылағады. Либо же, блин, күскә хендарын ададын. То есть, по телефону, личная встреча, либо семинар, либо улахан, тоқ, кенерге кілемет хорғыр үллән көмін хачуыд. Онтан ол, қолыра, кені ұлыстан әрен тоқ конкуренция, әлбәқ өлген сабылар күтталаным деді, да? Иді болағаны бағар тоқтан көстіпеті болады. Бұ, сасқы кем, сайыңы кем, күхіңі, күхіңі кем дейінтен көстіпеті болады, кені табарыт. Тутлуктаға болып одақты. Аға, тоқ. Оны білі тоқтар балыр. Арас мағынар балыр, оны арас сфера деятельности бар болыға дей. Холыр продуктовайғы стабильны, оны сол продуктовай мағынанты. От этого та зависит, но не в два, в три раза. Онтон хорох хайызға там икетігіл от сезона зависит. И, конечно, у всех разный подход, оны көлігі бәлі әмеревет. Арас-арас хайызға мағынар да болуынлар, общепит да болуын, услуга да болуын, производство да болуын. Әлбәқ тәрілті астан, например, мағынартан, эти улахаттыреттіға Оптимиз, Ростор, Азбука, Эликом, Камилёк, эти сунтартан татыйна, бестяхтан ипоев Руслан Федотов, ины тяспатроны кинерит. Симбер, ага, иных семинардыра ахыртақтар. Отчоғаны болланы білеге мен қолыбыры урбаниппын, бетер отын номну үлелеян қамсан раппытым ғынан барам біле, атым күтім түйәрігімі пыллағана фокус проден тарелтаға әкейіне олады әйгене қантым олабыны? Фокус про ден Инстаграм гурих потенциал. Фокус про либо нучалы, либо английская ды. А так мин страница мата манна костюет полагади. И джулус тената. Он костюет, он были тох лучше тох карьеру дук. Вихли помутыгар. Тугиска барбыт, два гиска фокус продинга барбыт, два гиска барбыт, фокус продинга хатине, либо тохо эрейрордук полу. Беге рабочий в немер битегер, беге редактерина хараза басқа консультатлан беревдете, 15 консультант бону лежавыт. Ну, тугу басқа консультациялығы тэ, чай бүгін эриян яға консультациялығы, ол эн үлхеттергер консультациялығы тэх пунцеп тохолабыра? Ага, конечно. Эте тох, буквально 15 минут игр хоровар харазы джонар эпитрин началар. Хоровторы, конечно, 15 минут игр улхан кумене хаявака уже не работает консультация, либо семинарга хаячивут. Это не мере? Не мере темди. Агас тогас вон тет, МТС, агас тогас вон тет, икки хюс тогон, бего нюс отут икки. Агас тогас хюс вон тет, икки хюс тогон, бего нюс отут икки. Мэти басха констатсала мирек. Ага. Чонуттан бу бастыку тюхе мэхбит бэдэ даган тюмүктэнэрэ шугаады сэп, хин 200 минуты бар, оно эн бэн оттан бу саха сирэгэр билэгэн элбэх кихи эйгэн исте королорор, он оттан бэн бага ханагаттан билэгэн борстойдук туахтиян сүбэлэнгэдэ урбаниттарга. Темин, те биги дигине халбут 40 путтен тох потах были. А ты ерген прибыль ден хадара бигине вдохнули даваться. Биги те коллектив тох холливит. Сахарин хайдарын тухугарсе. Оно тох сахарин хайдарын тухугар, тох химбир хас бидеки хайдан надо. Потому что ол урбаник бәтір хайыннағана химбир коллектив хайдаватағана тохта болбат, химбир эффективность лаппат. Олен биги те коллективы бартына хайнар хатывыт. Оны хамай кохана ден билигин те тохтар,
Вайлдберрис интернет-магазин, эти улаханка конкурент уже биги рынок потерял, эти франшизы, федеральные сети терял, все мостовод бухгалтеру уже огонлартор бухгал. Вот коллега на МСКЧ биги прогноз потенциал где-то 1000 продуктов магазинов было их то есть МСКЧ. Что на баре интернета нарекасты было. Вот он были мостовод на гана продуктовые сети терклях тахтар. Уже бы что Иркутская гаинка лентуралдер эти то перекресток тарин. Мостовод на гана разы 1000 мана 1000 продуктов магазинов. 1000 было, 1000 не их легче. То есть они говорят, какие урбаник уже доходовал халар, уже прибыльного халар олигин. Бие хадера хаяв потом барвот были. Спартане старкурдук были сделать шит, чтобы коллекторни не эффективность. Потом как кюрден, то есть хаз биди ки эффективно лиринкна, хаз биди урбаник коллектив отыгит борьбе гео жестко лиринкна. Он ну какие они говорят, кто их перевет, себя мы перевет хадамон орга. Айо, мы мосты будем дарить мне кухан на гай патачо, урбаник таргаде. Ага, что олдар на тихим бирарылдан надо, олох сейдар, олох сейдар. Устарын тухар барын яқтақ баллақ бітті. Ага, жетонна, бен бо фокус про, бен бағаханан дияққа маңдық бүттін сақа серігер. Беге бағаханан бүттен, тұтық білегенге ситуация беге сақа әрі рақ бағылыр бұдсы. Олен қаддары конкуренцияң дейінде наға жүрсі дава бұд. Но реально, блин, эти улахан тарелтелер мана уже келехтер одинцы. Полин бие хадара хахалар били улу сторона нарасывака хаяхака. Сомолог путан надо. Полин со сомолог он день это били улахан коллектив второго улахтарын надо, либо объединение, либо эти бие холовур семинар дарбутыр хаябыт были. Предпринимателеры, которые кенеру хоб бубут, он на конкуренц славака уже дюген ойген лянкерин баралар. И друг другу хадар экономикам лягалар хаялар олин били общая эффективность улатар. Олин холовур те Москва ол перекресток тень сеть он четы хинча мыган. Это тоже объединение большого количества магазинов по лаваде, по идее, просто бери лицо. Объединение, ну, когда мы можем как-то объединиться. Оля, ты говоришь, бери лицо, ходи, типа, называй. А ты семинар дар, как он был, Ларри? Бияха семинар дар, неделя га, бери-ки семинар болар, все эти инстаграм-страницы, вот, ики, басхой эфир он работает, статья эфир бе он работает. Бие, конечно, услуга будет платной, но он как бы басход доктор баллер консультация, родный эфир дар баллер. Он и керен коре хотим все пикует подписка на рынг, фокус про, либо и вонов джу устанденьки дэхэты нара он бар было. А так, ол информацию бар, инстаграм го бар, неделя и бирики семинар он рогут арасы. Он оттен бен тарлтар, эми энкурдук аналах, эдер эрдэдди эрчимнэх оғалар баллар. Да, да, конечно. Тохтарган хантам ул бүкүн үйлэ хэтэргин? Бар, ты инстаграмта. То инстаграм ден вообще сила вид. Это ради минук было холор. Мы на такие были. Хотя говорю, легенде мотах были бир хел хоруктах бир и дебилят джон мухан нагана ну кюстах вид. Оли им бегите. Хотя харакнан бу сахар игар кумил потом бара вот тем тетям док. То хос патриотичный хос ти только да джон мустан же вот тян. А то или хитерген что это хам настану или это? А хам настану я. Все пахан. Четон фокус про консалтинговый кин инстаграм тан буларын, бодюл стану и бетин буларын, хэ потон эн кинин сайдылах болун, но тон сакасирин бизнес сайдарын тухугар эми күскеме болун. Күндүз тәчербит, күндү көрәчербит, салгы бигиннин бирге болар кыдыгар ыңырыбын радионистин телевизору көрүн. Сөйтігі үлітейістіңе ғарды болуқтың, күнді сұқабыт сірін ұлықты ұқтырын. Иккес үйіс түхімәққа бігі бұл. Ахан бербет жаң коронавирус тұхынан кәпсетейіні ұдық бұд. Кәпсетейге күттіңі лыға бұл ковид өскі өттен тоқтылы соқ үлелей ғылджар. Республикатағы бастығы нөмірдәғ балыға националный медицина кейінін инфекция салатын себедісе. Саха республикатын дұрубия қарысты болын тұйгына Николай Васильевич Илин. Николай. Дараба. Итюкинен. Жере бу бен инфекция салатын себедисе боларын быхытынан, ага, бу бастан оттан бэган билихиннер, онытан бу бен аделенен тухынан сақасырын жонугар сэхергэрэ. Бихи баста күні мэрдэх республикатэгэ кин балыхата инфекция утары үлэлэбэппэт номну бир сыла болла. Май айтанылата арылламыт, амбастан провизорны аделене. Онтон эти октябрьтан инфекционное отделение было мы тарла мы тулилило робот. Ага, кун бүгүнгө дала, бүгүнгө күнүнен бир сүйсеттөн бир инфекционный койканарияны робот.
ике отделение бар. Бир отделение бат СВФУ общежитие тегер Кулаковского сюз бехен кой кореен турабат. Он на боллагана арыча чепчеки туруктаг жоннор. Пневмония такара бірғыннақ жоннар, онына кислород қанады бәтір ақтар керін сыталар. Онтон екес әделіне бұд сүрбе бес койкалақ республикатағы кардиологический диспансер базатығы ғарылын тұрар, межлотнайыға, онына уже ғырхан тұрықтақ жоннар керін тұралар. Құлыбыр Кулаковскайтан ала бұд, әбетер бұллағына кейін балыға бұдығар ғыджі бұд жоннар өме бәбет әделіне бұдыр ала бұд. Сылды бола лекте чөйдүк? Сыл болла. Сыл болла да? Кас үлехетте акыты? Бүгүнгү тургунан бу мен салаяр отделение бар. Так, 14 брас бар. Онтон 6 браха реаниматолог брастар. Онна алар врач-инфекционист, онна специалист брастар. Бәң оттон бұм әдір кейі боларын бұғытынан қағаңыттан біраз идетігер сыстарға тон санам мүккіні. Ота біраз идетін мен осколат дәкпіттен ұжы талан ол тұғығар үлелес бітім. 9 класстан биолога, химическай ден гимназиялы ақаты біт. Мен бәйім нөмігіттен түрітті ақпын қаңылы сұлығыттан ойырты осколатығар гимназияден бәрәті ол, онына Веренем мен 9 класстан сағалан биологи-химический гимназияны бітеремен мединститутка кетбедім. 9 сыллаққа, 12-ші алтағылаға бітербедім. Жата бұ, бейін бұлырыңаттан өлелі жәреп еккенде бұ коронавирус туағар. Бұ, отын бастығы түген әті кемнерттен қолау таққа білген қайдағай үрі. Құлығыр бұ, мен арас ғырғақтары қыдар өлелен кәлбетім. Олеген боллағаны құлығыр тәңнен көрдік күні бұлырын, әті күйін сағаламыт, күстәк, бастықы валына, икес валына дейін боларығыр жон ғырғын байды көжеретілер. ғырғын байды түгеннер бар әділер. Түрген бағайды ұқытшыне болалар әді. Наға әлбәк кейеді. Паток бұд ұныр құлақын әді, түйіндері күністері лүйелор бұд бұд. Ол беремеға беге 9 койкалаға дебіт, 30 койкада реанимационный. Қол ол бұлырыңыдыр тәңден көрдіққа, бұлырын 30 реанимационный койкалақ болақ бұдына білігін беге 6 реанимационный койкалақ бұд. Ачаны біліңі тұрыққа? Біліңі тұрыққа болағына контагиозный әмей ұлқан бағай көрдік, высыка контагиозный бұлары жон нағал бәқемей ғыджар. Онына болағына ұлғынан барын қайдары бұлырыңдыры ғырнен көрдікқа жон наха ырхан турукка кетбек керек ол бир че төхөтүн да хен тогохун бирген пневмония болбут на гон бирген пневмония болбут нен кайда кара кехе эмтиригер шөйтүк бетенелдер булардын мындыр төтөңдөн көрдүккө ол гынан баран ыл жагын улхан хим бир бар же бир бар отин эн бен баарыгынан ите кайдак кирер ырыны колобура би баар ба пүчче ол элбек жон нахсырга тийдек бит намаз ке кете би таха кимере берче ке кете ырганан баран кантан кайдак сыстырын биле билбеп битти маска да кете хаджы үчүн сыстан калып ылжер болалар батты ди аны эн бен сабагалагынан кайда ай в основном булагына тигири воздушно капельный денен колобур тарганар ол гынан баран ол вирус була салгынгы эн жеваткени боллагана сразу поверхностька түйер. Остол үтте, эти тутахтар, ан тутахтара болун, да? Ол онна боллагана холобор ки постоянно печака кете жеват. Бихе анар ия бут, да, лифтынан тутта бут, столтан тугар ала бут. Ол онна ми болунсин, холобор ки инфицируйся гнара. То онна сүрүннен элбек кеге мустар сирегер маската соксыл жарамия улхан ролонюр. Онты ти билген сайын баттеди бу ити куяс багай күннер багаме корот устун кылбыра хамадалатым сеп. Онар тақпына жоннор отын мандык ахаллар келелер бараны. Хогодокту жоннор ен күрдек олак манды ип битиге маскала хаджалатчы. Ите хөптү. Ага салгынга тартаджа колобор таскар
улахан элбэх Джон Мустватах береметигер, эн маска тоғық сылжақын сен. Олгынан баран чугас қолауыр эн таскар элбэх кехе мустар боллағына қаннары тоғыры мероприятиеду тоқту тағығар элбэх Джон Нуақсерге барар боллаққына тоқты болға еген боллағына маска кетек қана деп еді. Оны тибілі қолуыра бұ білген сенбір жүгіскейді қора толықты оқтыры сақап сірін жоны істе көрілері көп болу Медицинская маска на талорутук был. Тангаха была на биле суяган рухи баканере. Это он на была на тога химбир проницаемая тангаски на медицинская курдук тох пота. Курдактенция. Биякат он кунду истечербит биякат итилага и паллакат на биле халжарин. Ото тикку он бирал тоналта, ото тикку он нулал тоналта. Тулипен барда истекаре. Алло. Алло, дураба. Алло, ага, итага, ин. Алло. Ага, гаспирге таңыстын. Атан, дураба болыр. Ага, дураба. Эти автобуска билеген аттан тоқ. Итават. Ийтанес, ийтанес. Ага. Кехи бағыты автобуска лыққуды кемелі хайдаларды. Ага. Автобус күні бұға. Эти не хистер болла, то не хистер болла. Дере? А те автобус, котон эпипмаган, эпипкурду кельбек, кихи мустар сиригер маскаган кетеха жақыннада, то онна боллағына бір чайка кепеп олаққына илиген олық часты хуна жақыннада. Антон бұл бияға спирбит тухалыр батта де? Спир, аха, тухалыр. Аха, олгынан бара немей қолы бұр, эти дезинфицеру шей, средствалары шойдік көрінілік қынады қолы бұр. Үрдік бұрығын спирдек болуынада. Аха, эбетер боллағына именно специализированные эти медицинские магазинарга медицина аптекаларга и учащиеся дергателанар дезинфицирующие средства ларалыха надо. Все пахай дойти будет, махтал. Алло, стебит, тюльпен бар. Алло. Дараба. Кунинен. Ага, хандаман, дараба. Кинкир Олеговна, вона Николай Васильевич. Я все так, как все пене, он на сегодня не реагирован. И те меня так ту этим военкордок, чтоб что-то он на профилактике то он эписовал. Я бы просто так киравил. Мен огромный урок так уламан. Он на боял камату на магнанен теневе. Выкого катинчая катин истем. Он на носибелиеве. И те некоторые итагаягат, вон на джонга теддагатва, ген, ите бастыгы бапруху. Икиз бапруху моллағына тетттүрі, жиктілек. Коморжи балуихаға алғасқа ду, әбетіндік үріттен ите бейін әттін жи, бастыгы кәннерге сүрді ағырхан жонна кейбіттірі. Үлі не қабы жонлары әппеттірі, ол үлі қабы кейі не кем әппеттірі, ән әппеттік. Пропагандируют дава пытағаны. Қас кеге бәйті қайдақ қайырынан тұттуын сен болағады. Онтыр әте екес әйтті. Екес бапруға қыраты көйді әбәтім. Қолабур кеге өлері түген нәқ болағана, бігі қолабур бал кеге балыға көліғана ғыраз ожарыны тұтадына біраз телефоннан жонларын сәретер. Бұманлық болабы ден. Онна боллаган оттон барта эти инник случай боллагана барта регламентирована барта берэдегинен барар Сахар Республикатын Минздравын утверждённый порядок так эти инник боллагана олону бийкеспекке бартын толорумут
по этой инструкции действуем. Если ты любим баркер себит, алло, алло, рахарах супалах, ага. Күндік рәйтшілербі тұттың етілардақ паллақатына 32-11-16, 32-00-16, жүкізгай қорат қода ағыз 4-1-2 денеді. Сөп, тұн бұ туақ джекергеннен ұлжиден түхіл бағай, әйеқі керелерінен көрдіққа? Джекергеннен ұлжи бар. Қолығыр болағына бейеқі әделене бұтығар керен сұталар, әжей дейлер қолығыр бір жей қолығыр жаннар, ұжыр түгеннері бар. Қолығыр әжей дей балтылы бір қолығыр олар, онына ұтусы бұл сен бір ғыджан керелдер. Ола бәтір сұғылы семьянан әжі бұт әдері ей дараға, онына оғылыры әмей бағылыр. Оғылыры әмей ғылжалар дәйім бір? Оғылыры әмей ғылжалар. Оты де тұқ және тәжебілі бастан бұ үрі тарғанырғар қадыр білі оғылырғы мәнәқ келбәт және тәжебілі? Бастықы білі валына сағаланығыр оны құрдық бар әтеде қыджық бі растарды бәбіт кепсістерді бі бәбіт істерді тағаны ситуацияды оғылыр қайдағыра болы түргенік үйден, онына болы ұрғанлық ұлынар болып бұттар әді. Олеген болдағына білген оғылыр әмей ғыджа тұралылар, балығыға кері тұралылар. Білген даған ұндық бар? Білген даған ұндық бар, информация берілер, Минздрав, Республика Минздрава ұндық информацияны берер. Өте түк үнайы сүйіз берді, сүйіз алталы кейгі ғалдар дейін жеті бұ өріспіпілікер дүнен. Әті маңық тоқтат жағына, тошына бағаңы тұрғынан дұ, әбітар қайда ғайды? Бұ бағаңы тұрғынан қолығы әрдетін әтелілер, бұ бәтші кейгі ғырыйды дейін. Сәп, күндік рәчербет, күндіс тәчербет салғы бейгеннен берге болуң, отын бұ Сөтігілі тестің әғарды болуқтың тәтем чағын, тәбдік әкертшіген. Білген ұттың бігігі мейтін болырын құрдық бұл коронавирус тұғынан кәпсет олары бұтсап. Қайда қарай бұл үйірі тұқтурын тұғығар үлі қамнас ұйтағаты ұт нұрот тұғығар. Оныттың бұл кәден бар өйден істергетігер, кәпсетеге күттіғар Vaksin atak bingem bolar onna analiz tuttar ekta akkundu huoktu. Yedi meyanet yemin vaksin ala bundu. Aha, sepa. Bari cahit yutun buldu. Bara kergenim ecce bu ta apta bacın oraya cahit yuttara. Attın, açı hem bir tuttar ekta akkundu bulu diye. Onu da ol kanla tuttara bu ta onu bir dertten mi başlayın. En korakka var günde? Korakka var bunun altın informasiya kanla bulu. Ooo, cato günü bu hakepsi bitti manna. Aha, sepa. Vaksine ıbağa tereceğin işte, önemi bitti. Ау, да? Ага. Екі сүліпен арақ арғысты бұғылақ. Алло? Ага, екі сүліпен арақ сан қалады жәрі? Әте түгіңе құлы бұр маңы кәпетек қасын. Вакцина ғынынына қас бірді кейсін бір антитела дейінің тұттарынады. Антителадың бәрбекелен баран вакцина ғынар. Ол ғынан баран болағына білеген ол антителаң тұттар бұтың дөтінің құлы бұр тетірін қыра болағына дөйдігі жібітті бол, сен бір ұлық қыннады вакцина. Тетір ғыттан зависет қол бұр антитела джин болағына, қыра болағына. Қыра ден қағы? 5-6 икердігер болағына, 10-тан қыра болағына лұтшы нәді получить вакцина. Сәп, әсі телепен бар, көрсе бүт. Алло. Алло. Дыраба. Ой, сіпе әсіпет мәлті қоғыз тұқ сілей. О, үйілі бәте бүт. Алло. Алло, дырабыларың, аға, көрсе бүт. Аға, здравствуйте. Аға. Тоқ, бұл жүрех үрігіқ, например, пароксизмальны тахикардиялақ, ешы ібістақ жоннар, өлді бұт еген жоннар, қайда қарыстана бұты, жүрех бітін, қайда бәбітін көріне біті. Оны бағалысты Николай Васильевич. Сүрек бірақ болырым. Сүрек ұрғақ жон независимости от заболеваниям бір барығы жалылар. Оны болағына сүрек ұрғақ жон қолы бұр атын ұрғылардағыр хинтон абышнедік ке арынар. Ол бүгінен барын қолы бұр ғыджебіт болағына
специфической холобуртуара профилактика денсух. Вот он опция, какие гендах стана, имбиротом бятен карстан, бастага и дергат. Рахана катехпекка, тохта физическая нагрузка на джарктам мака, спокойно ходжан. Самая главная нагрузка это пешая ходьба на свежем воздухе, а то он набраса на вот эмтерин баратонолог, чуге теки хэч канада, туге петтерин. Пэссэ тэлюпён кэлле гарсэбют. Алло. Алло, дарабаларо. Дараба, ха. Ага. Мен бастакыннан бу Николай Васильевич камахтабдым тэрэгдэмэтэ. Покровскайтэн протодиаконавтар аттарыттан. Бахас көрдөрінэн чуэ байтэк аманаттаран эмтэнэ хэджавыт. Ага, мунны бапрос тахпын. Бу кэргэнэм сурэга ишемическая болезнь сердца ден боллэхэ. Он нас сахарный диабет, он сказал, что он сетеча не полар. Эти никакие вакцина доллара хайдагай. Какие лекары? Алло. Ага, дыраларун. Бира бит. Ага, бир, ага, истебит. Уже бира бит. Ага, бир, бир. Алло. Ага, истебит. Так, билигин, эти вакцина бюджонлар ахары генералерди. Манна реабилитационный центр основном рехтара батта вакциналан бараннар өйден кейін әталдан дейді бүгін бүйрілі әхет кейін еден көрсі. Қанды реабилитационный центрға? Покровский тракка бар реабилитационный центр бар дейді. Оны маннатын көрер білер тұқары бар вакцина бұ жондар әйдерлер дейді. Бастықы вопроска болағына қолауыр әте сүрек әте білер жоным. Бахыба мақталғытын ген. Сүрі қырығы қона сахарны дебет тақ кеге білеген тұруға үчігей боллағына, то есть ұрыта абастыренеті соқ боллағына, тем более сахары білеген үчігей показательдерға жар боллағына, ча ағыз сәтті да, тоғыз әтіннік үчігей кемге жар беремеға вакцинаны сен берілік қанады. Тоғы дейді қына вакцина боллағына, те холор те кис бапруга ми холор манне тен кайек пенсинсеп вакцина боллагана сүз бирген вакцинаны ылбыт ки сүз бирген олох коронавирусунан ыжып тен ботак вакцинаны ылбыт ки коронавирусунан ыжынсин олгынан баран вакцина сыла соруга ден боллагана ити ыры бүкіге ұрыны бүкіге болдағана чәпчекеті қарынын сен. Қолы бұр ұрықын тұрыққа кетбек кәрі. Құқытыр білеген те вакцинация барыта, қолы бұр 100% вакцинацияын бүчөй болдағана, қолы бұр жонда ұрыдағана қыртық чәпчекеті қарыны әді. Оны коллективный иммунитеттен болар. Коллективный иммунитет әме болар. Бәхе вакцинаны бұққыт? Бәхе вакцинаны бастықынан бұппыт, декабрыйға сразу бұппыт, оны екес этап бұтын 11 января бұппыт. Ага, а то он был вакцина ылбыт брастартан и кеме бутыр идаду? Хох, именно вакцина ылбыт медицинский лёгтеттен бидда ыджибыт кехеден колу бұрсуғ. Он ехен бир оттон красная зона олели хеджа болаға? Красная зона олели хеджа бұт, онна боллаған отта тибу балығаға колу бұр бихеха кирер дығыр хақтару көрдек куна вакцинаны ламбаран сразы ыджибыт ындыры кәлбәк кехе сатарден бихеха деленен бутыр соғ. Сәпті лепен бар көрсебіт. Алло! Дараба. Колбара икиги вакцина буттар, бир күнге. Онны балтырай болам, икиз вакциналарын кезеттен балтырай болам баран анализ тұттыраллар, бидіра қолыра. Икі ғылы хетті, жиыта бидіра 14. Қайларын дұр обиета орды бұй. Басты екі гене иммунитеті күшті ақ болан күраду, жиыта әбетер қайдақты. Атоти икіз жиыта қастетені? 14. Аха, 14 темыла, значит, кене иммунитета более күстәк, более коронавируска беремметтен. Для него выработался иммунитет. Олады вакциналым баран шөй бұл. Вакциналым бұд, он тұқ ата вакцинанты шөйді күләләбет. Бұл кеге қолуыр коронавирустан ұтары иммунитет тақтен. Баға түліпен үсі бар. Алло. Алло. Олық экстрасенс көрдік манды. Үке күніне. Дараба. Баға сәдей қада қыбы қыдың ететі істеріне қардылығын нағашуай. Передачаны бері тұра ғытығыр. Бұл ұлағанның мақтана бұд. Мен манды қатил ақын. Бұл туақ тен. Өте білеген бұл бұл арағына үйгірігі, бұл күшта үйгірі бұтығырға жабы тұнны болығана. Мен бәе мәтибінен өте аптекаларға отынан, бұрытын ішмешенні отынан, оту қорыннар, отынан оғырын, бұрытын ол кенелер кенерін манды балығалар, аптека қорын туақтабы бербіт отырын бұрытын,
оргутани хер без самой надалах ти ханивен. Оттам бейки то тёх двоха налаган гиннаган аяк битбаккин ану олини тё тох кенин бул тох кенин малыга кенин оготторон огорон хер бит хүддак тохалах ти ханивен ванна ити каптагаы ванна маанёгону сугунер бактик тонну манды кратигиде наха барганя кем маккар орну бетинен сирки дорбоёга хүддак тохалах ти ханы ниханата кайтай баёлар чале ик антан ике сапрылык ка бул кибека ало дарава стебит ха стебит эйтабында эйта ха аха туйтар онду мен ту вакцина улам барахнат дебит атанга иккендерин оллубут онтон билер жоным колубура бастакы вакциналарын кеннеттен иккен хүддагын ырыйдылар. Аха, балтым давление лах хүлден улбут, оны давление татақсан дөрі системаға неделі күрдік сұтан баран нәхилер үйді болды. Онты кәргені састақ кеге, бұл майығана үші байты хеттер кеге вакцина ұлан баран, олық сұтан қалан баран нәхилі білеген тұрды. Тим болы дәребіне олар-олар әті. Наха бәрге әбетті сүйеғуттен ұқты бұл әті. Ескет вакциналарын негінің кен батыллар оны бастыкы өтө келгени болуна псария сиңин өрөтөгүн бар деп берген таксы бу дисини кайта өйдө кабы бите болдар дисини бете болгону билигин чуй болду өтө келгени бу сол исаңа арылдан же центрге кирен балыгага кеттилер кинилерини дальше кайта кат тарихтан сүйүш бастыкы вопрос коттон саха жана бары табиги айылга жоо жоммут аха ото бии отоннор бут биот бутмас бут күстэх жайымтылыктах онна элбек витаминнах улин оттон каски хебиди ке каски хебетигер бета таланылан хайдах багам тенен син колу бур эти морсоңостон оторгутан ден витаминизация организма ону урукка син онтон эти экиз вопроска боллагына иннек болуын сен тоғы дейтерген болағына арас тучайдар бағылар қолы бұр бастықы вакцинаның алан баран ғыджебүттен ден қолы бұр бағар кенелер ұжы вирус тақсы жаннар ол вакцинаны ылан бараннар қолы бұр триггер күрдік болуын сен то есть провоцирующий фактор ол бастықы вакцинация ол ең қолы бұр нұғы жықтарын сен ол ғынан баран әте қолы бұр әтен ағарда бәлірі қайда қара қырыт ғыджа төйен баранна сен ағарынан тұрынан білеген ғын қама үлілі хеджер жоннар қолы бұр ола ата болағына ұлықан нұғ ғыджа баққара қолы бұр сен өрітті біттер нек су шайдар балылар ол ғынан баран қас бірді кеге бәті индивидуальный кайдакта бихе прогноздор кыкпыз суук анты багар биле тоогатай вакцина биле эттиктер битинен ахыргар баары кандыгер ырылар будан тарыян ахыр тохайыт отон эти ха им колобор бете изначально эл бахроническая ырылак кеи сахарнан диабет тети сүрөк ырыактар бүр ырыактар эмне булагана итак бәлере иммунитеттер олок мөлтө кыджар аха олиген булагана колобор часто тымныялар часто ыжылар ону те вакцина конечно мен провоцируй дон сен Қолығыр бейі бастықы табылан барамы тәме температуралан үскен еген әнін жыппыт. Жыппыт құрды кембер чүстуйдің аған. Олға маң төнтікін түргені қағар. Оны тәте аспыққа даған әппетім, вакцина кәнеттен, вакцинаны бұл күнгіттен біле физическен ұғырыс қолыны ұқтаққын дейін. Күсті ағырыны қамны оңыры ұқтаққын дейін бұл та. Ча күндік күрәшер бүт, өсіп ер түхімә қалы, оны тұм кәпсетей бүтін салғы істәрін бігігіннен бірге болын. Тетим чаха көрөтчүлөрү, истечилери салгы бигиннин бирге болуң. Бияка ылжытты олорор республикадагы бастыгы нөмерде балыга национальный медицина кийинин инфекция халатын себедисее Саха республикатын доробия карсы болон туйгуна Николай Васильевич Ильин, Николай Васильевич сө кардиолог баттыди, онтон бутуна неме халгы кепсетиак бит, ол энине айтыларга хоридо кара. Алло, истебит. Алло. Араха урес биттер булла. Мен бу коратта нерия бен. Ауганы кахастах бабушка бен. Мен икки вакцинан иккендерин улбутум. Онтон
Экис вакцинам кандидат сюрбе бир ханам бараман ите антитела гана жастуттар бутам и результата 0.9. Чак. Онтан тухка билим мен истритим ол палтара отуп хастасонго до торокчонго палтарайны никейнан тахсарди. Оно ол билим мен икки бун катахан олор бун иккиим Тыкырчагас олеген буллагына кырытык кетеге түйөн баран эмен тетела дени туттары канада итен тетела бут буллагына мандык кырытык ажо таксан хенси кас булуктага үчөн отон үчүгө ден 14 13 15 буллагына үчүгө ол жибитта эбир антитела жиден буллагына үчүгө бир үчүгө себаха эсеиди бар булак көрсөккө алло дараба Коротко шуиш дилер, он там республикага, республика шуиш дилер, коротко биган дилер, он там немного я шуиш алта, коротко шуиш, я биган алта дилер, это ходь да ходь да, если правда. И тогда кунаю, кунаю, кунаю. Кунаю елчелер была, дети. Кунаю елчелер, а эти сыпра хас кунаю берелер сыпра сюз алта, белигин сюз тен холовод бихе наула пакоторабот. Буманык кетен кордуха хадяре полотуга таккабу курдук бутеп. Ага, бага дитин тикентен бихе ажоллара тюхук бутен сабали майяс бут. Оттон ики сыпра ти алта он сетте бихе алта алта он ден эти жукуска корака жибуджан сыпра та. Кунаю ни кочо жанар кире ни хеллер доло. Кире туралла түнлери күнүстери гарактар кире туралла. Ән қолыр бұл түйінемі, бөлін түйінемі өлі әбітінде? Ә, бөлін түйіне, ға. Аға, оны мен ұқманды келе тұралдарды? Келе тұралдарды. Аға, сөп, әсіп ет түліпен бар, оны бұтық бұт сөп түліпен олан. Алло. Алло. Дыраба. Дыраба. Жара үйдіңін. Бапрос өребет. Айыт, аға. Аға. Тұқ, үліға бар ашылары мандығын алар дейх, олығыра вақтаға болға дейх. Сөйбе біріс, күнін кәнеттен өсі сөйбе біркен болан баран бараған дейх. Тох сүрбе бирис күнүттен. Холовора 2 вакцина алып бүтүн кенете. Аха. Сүрбе бир конон барын бидде бараган дилдер да? Сүрбе бир конон барын бидде бараган дилдер. Аха. Медосмотр күн бараган дөө бидер барды барагандан ратак. Тогу барды барар болган. А, тон. А тон ха. Барар болган деп жагын эди. Бастыкы вакцина алып баранган холовор үстүнө деле болгон барандылык таккан басына бундан 2 сет таккан. Онтон 2 сет абын кентенети биле вопрос берип тезек жагас. Холовор сүрбе бир күн болгон баран антителагын туттарык таккан жан холовор. Ну это стандартная процедура. Ондук болгон та. Ата жигине эти анти эти тохка барар жандардын эми антителаларын ылан билен да баран барактырына да болот таныратык. Баран эми эле таккан сырге баралар. Медицина көмөтөнө рак болуу, Холовор районунда рак оорулары болуу, район кенеттен олеген амбастан барытын билен көрөм баран. Дробиян көрөнөм мен барыканада нияны. Оно то вакта барачылар багыт тускутугар эме, син бир ол сүрбө бир конук кутуна хам баран антитела туттарын генетик канада же. Аха, чөтөн кардиолог болорун быгытынан бу билген сүрөк ырхактар эмен хал бактар ди. Бутта аха, но бегатан эме ван элбак кардиолог келен ажытта бута. Онотон опсе сүбе матын мен өйдө билбүнен колобара элбакта салгынны сиң, сибеге салгынга хылжын, камың, симинг аскытын көрүнүң денсеп, аха, онтон туз бен сүбен тохтене яка. Мен туз бем кардиолог бирас быгытынан этемете төте бары бирас быгытынан же эттиңже элбек кекелен барда элбек рекомендация берелер вообще ден мен самый улган көрдө хүйме бетер жоңго тедим ден баалыста бирас кардиолог бирас анабы темин эмин үчүгейтик ихин бередек тактык токтоп бакка ихин ден дехпин бара Ага, онду кебитчи кирчек. Ага, онду тонуп сенен биле дыбылынялактыр даган эми эмтерин ара онду кихтектер. Уп сенен эми барытын онду кихтектен быгылакчы. Мандык эппит кемнерге, эппит частыргар бир часка ден отчогуна биле организмгар кирен үлетин шүйдүк гыдар боллага ди. Токтоп бакка
бо холовор МТР брасана атаганы холовор касары эм бо уже холовор бо мехок кехе атан олор бот олхин бо МТР мелжитин ехеса джеканада көтіп пеккере бо эмин бүтті маны чоғына тоқтатабын дейм бол баккере холовор оны браз бартына бесінайдан берер бо эм маны кейлер бо эм батча өрейлер ол эм батча өрейлер ден олхин бол аны бағалысты браз әппет рекомендациялан бартын бұл күтшілақтык. Хеп. Он тогда ас кадык оролган босурах иритгар аньюрд. В основном ас тем боллана тох яхан кихи яхана оролганюр. Холор кихи нахал бегахир боллана кихи лишний вестах болар. Ол лишний вехин сразу же хурекарна гуруске берер. Олихин боллана ахы көрін ахы қанада килокалории көрінен қолығыр бен нормаған калориігін сенген ахары бар баккара әлбәқ яғаны әбіммек кәрі үшөйді қағы жақ қанады. Өтеді калории ең ені қайтақ бағарық қойып істей жерге көрі ас қас қандық бағар ас бәйті калориидағы білеген кеге қантан бағар ол калории көрін сен дейді интернет нөңе дә телевизор нөңе кенеге нөңе журнал нөңе ол барыты чөйдік сұрылы ажар қандық қас грамм әкке қолығыр дәу калории бағарай дейді ол ең болағаны қолығыр оны чөйдік килокалориген күннәге килокалориген көрөнгөн ахы сырыттак кана ыяхыңын эппет боллак кана саамай чүгей. Онтон тоок били диета дебикке диэри эгемете сүрөк бу брастары диетага мөөлүлергит болу да аханы тим сыага арыга буспутордукту ууга буспутордукту парга буспутордукту ас онтон конечно же сыага арыга жаридамытас вытекал килокалория мил бир ары жир килокалория элбакпаган. Олхин боллагана ол ас, конечно, миннигез, олганын ман килокалория элбак, кехел бакагыр, сен кехер, олхин боллагана яхана билдер онтон. Уга буспут, парга буспут, эти астар боллагана килокалория дарагаях, олхин боллагана кехе элбак яхана пет, олхин боллагана биле диетологтар бары тиннеге рекомендуйдулар. Парга, уга буспуту. Хеп. Онтон этим тох эн бен үлегенен көрдөкөнө касылактын үлели хербекин эти кардиологка. Мен 2 тагынча так. Он ону сылаттан лежем же кардиологунун үлле битим 13 жыл болду. 13 жыл болду. Ха. Урку кемнерде артын билеңге кемге опыт багылган же бетте. Онотон бен көрүгүнен урку халарда ар билген төхөл бакке хекелери. Урукуну далан көрдөкө билген далан көрдөкө ырык сембер элбех олин олганан баран мен мынык текмен багарабын билген жон бетин дорой бетин ажы көрүнөр болганарыр аха урут колобор саңа салгалан өлөлүр бидигер жон мени спортунан жарыкта матада стадионга бардахана бирикке бар болар те билген павайлына колобор ылан көрдөкө тахаджада көрдөкө кехе сүйрөр элбебит эдер оголор бэлерин доробияларын көрүнөр болбуттар онунан спортунан жарыктанар болбуттар онда булана холобор кехе асведомлен на улаппыт олеген буллагана билген жандар эме бэлерин состав да жон жоробияларын эме көрүнөр эти каамаллар эгенди каамаллар скандинавская ходьба сүрүнүн эме жарыктаналар вот олеген буллагана эти бегитни үйөттер чөтеке сүрөк ырыактарга чөйдү келбекте камсанан себеге салгынга сатжан тибарда чүгээре бегалар. Жоттон бу төптөрү то коронавирус бутор төндөбүт. Аха бу билген улага 200 тактык күрөлү ыл жагат бу түнө бөлүн түнө мөлөлөн келим дийин эме эсин бир жон кирер дийин. Аха. Жоттон бу ырыбыт токтурун тугар сакан орота. Тугунуктагай. Түнмен этемете бу билген кең далагына гүлө бара турар. Вакцинация ден коронавирус утары бахак суунулу. Сахам сирин жонун барытын көрдөгөн мындан ырымета бары токтонду куттанмакка көргөмүнөн келен үчүгейтек күчөйтетимине актек келен вакцинаны баалыстылын отчогоно же коллективный иммунитети дебит онотон жон ыгыжара агыйэте онунан жон ырыйдагана даганы улаханнык күйүскө ыжы баккара мындык чепчекетек аарынын син эте колур онтети хороктор билген методвод ден алалар да айды доктор кимне кылалар эти методвод ден буллагана билген ылалар эти каз балыгага бэтигер специальный комиссия терилер врачебный комиссия ден ол онно жакас колобор ырыкке особенно аллергичный жандар этиник комиссияга кирелер если колобор кехи буллагана животный белокка аллергиялак буллагана курса сымыты неген сатан себеп буллагана
Олонна барана биһетине холор аллергола ки дана аллергола кетенсин колу бейе вакцинация көрүлбөт. Комиссияга барынган медет болдун. Этинсин. Э, понтан бременедер, албаттар булады. Бременедер албаттар. Он агастак барылалар буттажы билен. Онна билеген от возраста не зависит барылалар. Антон оголорго аналлах бут келеди келелик түбилген. Оте информацияны. А, билбекен де. Хеп, чере бири бит түмүктендер чуга хабы дебит. Аха, эмбен вебсайттан бу бүгүнгү кепсети түмүгүнөн багаханаган тердеңе дебилген эгин нахал бак истечи истолор. Нәлбәк көрәтчү көрәләр, бәйң дагыны биле көрбүт истибитем тәбич өнеме көрәләрләр булды. Тон сахамсерин җәнгәр әтемете бәгатен Карстанның әдәр җан иягатен агатен бәләр гитен нәһәләр гитен Карстан. Аха, әлбәк келене барының токтотуң, бәгатен көрөннең илегитен суна аҗын, әлбәк сәдәк сергә маскагытын кетәчин. Дурубай булын, чеген булын. Сепонуттан кырдык таны билетелди бүтүн курдук билеген сайынгы кемнер, аха, куяс күннөр олиген таһарҗа хылҗар боллак катнаттыгыдыр ким дох боллагын маскагатын аллара, автобуска хиддәкәтне билеторговый центрдарга, махандарга хиддәкәтне жолок. Каян дагыны маскагатын кетен онна бу үйһәс стар дидинди, аха, ти кырдык биге ырыны тохтан кабарлары бу болойды. Ан харбытыгар кирилеһенен үйһәт ахсарбытыгар биле тутан кебеһевичну багыр ылҗыбыт кеһеме тарибы сенин тутан кебеһеме ондук халгы ондук бара турар болай урут кийнаган ди көрөр деп итти билеген боллагана биги бу жиңне колак бутугар энди келен турар се болем боллагана антисептикалар гыдыр бырыгынын көрөр болуң дегенде аха те се тон бырыгын дитин дос бир онна специально ток аптекага атылган болукта аха каян даганы жочогон ондук бу антисептик маска илжал жар бутун биги бу сотовай бутун тута жеп баттыжи ондук нар укта тутал жактак билеген кем Ага, сеп. Онуттан тохтохтахпыт, сибиэй салгынгал жахтахпыт, септехтока жахтахпыт, бэбдин карстанахтахпыт. Николай Васильевич, яха мактанабын бүгүнгү күнгө келен ажыттабыккар, күндү көрөтчүлөр, күндүстечилер яха мебукка барыгыдыгар мактал, чеген чептик болуң, аныгыскы бириге көрсөк кадири.